Snéis, a biography, bunithe ar a dhearscéal le Roald Dahl. Tá gach rud ina cheart ar san doctor, lí siar an sin agus lig de scí, rinne tú gaisce, tá mac agat, mac brá, ar thula tú I gol é. An bhfuil sé ar fóra a gachtóir ar sa Maria go himníoch, agus cén fánach méu, feici tú I cean nóméid é. An bhfuil tú cinnte nach bhfuil éon rud cear leis. Teach mocail ar, ná bí búrtha, is ní an fuirfa é ar gach lí. Cén fá ar stop sé den gol, cad hála. Lí siar agus tóg bog é, ná bí choiríthe, tá tuirse ort. Taispón dom é, testíon uim é eicáil inis. A bhean úsal, tá mach bra folláin agat, nach réideann tú mé. Cad atá á dhéanamh ag an mál hall? Tá sí ag cóhrú an linamh, tá muid ánaí sin an méid. Tóir cúpla nóméid dúin, agus an sin bí an teoid luachmhar ina lí sa leaba in aice leat. Yes an doctor tíomh leis an leaba. Déach sé ar aghaidh spíonanta na mará. Ní acha sé riú roimhe í. Straint sé réad an mal iad. Bhí ban an taibhaneola a inis dó, gur tháinig siad go dtí an córsnacht le déanaí. Bhí post ag téile na mará alós ag teach an chostam. Meisceoir a ba é, sotalach agus drochbhéasach, ach bhí a bhean séamh agus cráfach. Cuí mé gach lá agus ihe go méú sé gan smál ar san bhean. Níor mhar na leanaí eile. Trúr. Haid mé iad go léir tíbhastí de gábh líon. Sé seo an ceathrú leanniuh. Níor leor an doctor. Is léarnach deige tú an bhuairt, an tédóchas. Trúr a cailú, duine ar gine. Feicimíad gach duine díobh. Ledín ólinn abba gostah, é ina lí sa leaba lom. Ach bhí easláinte ar ón tús, agus ide ma dheirseach in easta. Déag sí cúpla lá roimhe nollaig. Ach tá níon an nua agad an isis. Ach bhí ide thu dathúil sin. Bhí sé ábh líon díos. Ní éitíonn mo thuúile bhain seo éachant orthaí. Ó nóméad a gléas mé an maidin í, go dtí go réir sí slán sa leaba is títhe. War mé faoi sción, go néchu sí mar a hála de Gustav agus de Lotto. Ba vinnig a déirí mé leor na híthe, agus leoní mé ar warachín, trasnaig féchans an roisí ag análu. Ná bach le sin an isis, tá a leanú nua álinn agat, lí siar agus bí sochar. Bhí lí an bháis ar aon am áthar. Nuair a déag sí, bhí mé torach a ríis. Ní leanú eile uam a bhéic mé ag an sochrad. Tá an amarcha páistí agam faoin chré. Agus ma chéile, bhí sé gomháil thart, glunne bitáil ina láimheige, agus gan cuaramh air. Tá me scanruthe doctor, cén seans a bheith ag an leanú nua seo.
Ní ceart ligint den na smuointe sin rileat, níla nach dí chéile. An bhuile is agad cad a dúirt ealais slam nuair a rugadh átó. Cén fó a bhfuil má leanaí go léir thó lag agus thó mílítheach sin. Agus trí lá ina dhé sin bhí átó imithe ar lína fíorine. Waistíomar gan bhfuil é ar an tríú lá, an sin déach Gustav, agus an sin Ida, hí an teach folu. Curas de aigna é. An bhfuil an leanú seo an bheag. Tá sé maras ceart dó. Éisle Maria. A ghean bliana bé sé ag fólam chuna siúl. Nach bra an smíú é sin. Thuchraí sibh anam dó go fóil? Anam? Níla is agam. Is mai le Michaela an tanam é. Tá sé ar éon dul lena anam féin alus. Go híntaach. Ó nó ar siise go taban. Curú an cheist chéine orm nuair a rugadh átó. Cílíonn sin go bhfuil an bás an án dó. Caiimiid é a bhaistú ar an tart. Níl an ceart agat. Cealam dit go bhfuil de leanú ar fónú. Tháinig ban an taverniúla, í siúd a hití le breith an léanamh. Tháinig sí trasna agus an leanú lena brolach. Féach an ledín beg álinn seo. Ar bhaile é thógála de láha. Tá seáil thart aras nach misir fuair. Féach as an doctor, nach bhfuil siad láite. Tá mac dathúil láidir agat. Féach a láha, fada agus fuirife. Bé sé ina fianna dóir lá éigean. Tá agla orm féachans. Ní féidir lim a chreidmháil go bhfuil leanú agam gan lucht gan smó. Bíú cíal agat. Jimmy an doctor hana urlaisí a thur ina bhála. Lí Maria ar an leaba an eice an linamh ag féachan séir. Man go gaiire uirtí á chimmelt. Halló chrí, halló é. Dascail an doctor doras an bhharda agus tháinig sé fear beag ag teacht. Taras teach, cúgáirteas a thara, tá mac bra agat. Hiúil an fear go dtí an leaba. Well, Maria, conas a éirí leat. Chrum sé síos ag an leanú. A hiorchas, tá an ceann seo níos lú ná na cin eile. Tháinig an doctor trasna. Níl aon rud cearr leis an leanú. Theas alós agus leor sé leis an doctor. Ní gá éit spréige insint. Tuigim an scéal. Tití an lug ar an lag a ríis. Cad atá á dhéanú agat as an doctor. Níl sé ar an saoil lá bháin fós. An bhfuil tú ag géirí ligint leis gan seans a thuirstó. Ná bíomh focha léile asad. Bhí Maria ag siúd deor do bhrónach. Thuí an doctor ag an ahar agus leor sé leis a gogar. Faoi dhearú thuí sé an trasna, drugalach go leor, agus fóg sé a chéile go héadfram ar a lechan. Bíad a host Maria, tug bug é. Ach gí mé lá agus ihe go méú linn an uair seo.
le míana an ús, hui mé go dtí an sépéil ar goúine ag impi ar dhé a bheith cheansa. A hir a dhé, bí cheansa le óg, tuair sláinte agus saol dómh. Céir a bhíon duine sa bhasnis, se nádat. Alíonn tóir a ba éana óige, hí páirt háchtach ige a políteach na Eorpa, déag sé trí éon warú.